Fel y gallwch weld o'r arwydd y tu allan i Costa, mae'r niferoedd yn y siop weithiau'n gyfyngedig. Felly efallai y bydd yn rhaid i chi aros nes y gallwch fynd i fewn, gan allai fod yn rhy brysur. Unwaith yn y siop, cofiwch wisgo'ch gorchydd wyneb i atal Covid-19 rhag lledaenu. Hefyd, bydd angen i chi lân weithio'ch dwylo. Mae sgrin blastig i atal y staff a chwsmeriaid rhag cael Covid-19. Ar y llawr, mae marcwyr ble gallwch weld bod angen i chi gadw pellter cymdeithasol. Mae hyn tua 2 fetr fel arfer. Gobeithio'n fawr bod gwylio'r fideo hon yn eich annog i fynd amdani a mentro allan drost eich hun.